Sellel nädalal meie Lewis Cannon sõitis vastu seina. Endine võidusõitja lendas välja 87. jaotuses ja siis läks huvitavaks. Phil Helmut ja Danny Stern käivitasid sõja ja leppisid siis jälle ära. Vaatame, kas rahu kestab või mitte. See on PokerStars The Big Game. Can't you just shut up? You are just all class, Phil. Wow. Tere õhtust, head televaatajad, Viasat Sport Baltic alustav järjekordset pokkeri õhtut Las Vegasest. Käimas on PokerStars The Big Game 6. koosseisu viimane 5. finaalsaade ning tuletame meelde, kes meil siis laua ääres istuvad. Saluudimeister ise Phil Helmut, hetkel siis 18 000 dollariga plussis. Eugene Kachalov 40 500 dollarit tal ette näidata kasumi poolelt. Prahlad Friedman 77 400 dollarit kahjuks miinust. Danny Stern, kelle õnn on nagu Ameerika mägedel. Esimesed kolm saadet all ja praegu ligi 200 000 dollariga plussis. Jason Mercier, kes möödunud nädalal meiega ühines 10 700 miinuses. Ning seal seisab Amanda Lennemani kõrval valmis lühikest intervjuud saate eelset andma Daniel Negreanu. Daniel, that is a table full of rock stars out there. This is your last night. You have a plan? Yeah, well, my plan is to gamble up. We got the straddle on. I think the whole table's agreed to it, so I'm expecting some crazy action. I expect to be all in, to be honest with you. I want to gamble. I'm ready to play. You're a small baller. But not, I mean, yes, I am. That's tournaments. This is very different. We got action players. They all want to bluff and 4-bet and 5-bet, so I'm going to get in there and gamble with them. Well, I hope you win chips. I know you do. Daniel Negreanu arvas siis, et tõepoolest selles lauas täna tulevärki saab ja tahab ta mängida, tahab lükata oma nuput sisse, tahab kogu seda actionit ise oma nahal tunda. Ja reeglid on siis meeldetuletuseks teie ees, kokku mängitakse sessiooni jooksul 150 kätte enne floppi. Panuseid tehes tuleb arvestada poti limiitidega peale, floppi limiite pole. Blindid on 200-400, anted 100 ning mängijad saavad ennast tagasi mängu osta siis kuni 500 000 dollari ulatuses. Ja Daniel Negreanu jääb siis nii-öelda oma sõnadele kindlaks, jääb nende juurde ja nagu ta lubas, erinevaid ka straddle süsteeme, mis lauda peaksid elavdama, siis nii ka läheb. Meie Lewis Cannon tõepoolest siis Andre Capella möödunud nädalal välja lendas, seega selle rahamäe saatus, mis siin lauas hetkel on, seda on sadu ja sadu tuhandeid dollareid. Saab selgitatud nende kuue pokeri profi omavahelises mõõduvõtus. Hetkel on kõige parem seis täiesti selgel Danny Sternil, vaatame, kas see nii ka jääb. Ja näeme siin väga huvitavat vastasseisu kohe 5. saate alguses. Vanad sõbrad, kui nii võiks öelda, Phil Helmut ja Daniel Stern. Ja Danny Stern vastavalt siis kuningapaari ja emandapaariga. Stern on tõstnud 3000, Phil Helmut emandatega järgi ei anna, põrutab kolmekordse peale. 9000, Stern maksab selle kinni. Vautš. Ja flopist lendab lauda kuningas, mis annab Sternile seti, seda see mees siit tahtis ja mis iganes praegu Helmutil on, kuigi see kuningas võib teda pisut murelikuks teha. Jääb see Danny Sterni vastu väheseks. Helmut checkis vaid, Stern läheb rünnakule, panustab 11 000. Kiirelt maksab Helmut selle kinni. Vaatame. Mis Sternist laule lendab teine poiss, see tähendab seda, et Stern on kokku saanud maja, on selle jaotuse selgelt võitnud, siin ei ole enam kaarti, mis Helmuti võiks päästa, Helmut võtab rahulikult edasi, tšekib. Ei tea, kas arvab, et tema emandapaar on endiselt veel parim. Stern loeb nuppu, läheb järjekordselt rünnakule, panustab 30 000. Phil Helmut
kiirelt maksab selle 30 000 kinni, nagu näeme, on potti kogunenud juba 101 000 dollarit. No tõeline paugutamine kohe viienda saate alguses. Ja nüüd tuleb lauda 10. See ei anna loomulikult kellegile enam midagi. Siin on asjad selged. Helmut võtab ka siin rahulikult, checkib. I can't really tell how many that is, the yellows. About 60. You have about 60 left? Stern palus Phil Helmutil üle lugeda tal alles olevad nupud. Raha on Phil Helmuti ees siis umbes 60 000 ulatuses. Danny Stern lükkas kõik oma klotsid sisse, 295 400, nagu näete. Pangas on praegu monster, ligi 400 000 dollarit. Head sõbrad, televaatajad, need ei ole turniiri mängunupud, see on reaalne raha. Laual on 400 000 dollarit. Ja Phil Helmut hakkab vaikselt jälle keema. Danny Stern saab sellest aru, muigab vaikselt. Guy probably has ace jack and just hit some miracle jack like it was nothing. Maybe he's just bluffing it all off. I mean, Here's my thinking, okay? Can't be shit at 35,000 when he went up to call. I think this time he's not bluffing at all. I think it doesn't look like he's bluffing to me. I think he's betting because he thinks Phil is just sick and annoyed and he's gonna call. 52. But I don't think Danny's ever bluffing here. Do you think he's bluffing? No. Come on in. Ja mõlemad mängijad, nii Negreanu kui Mercier, nüüd tuleb ka Kachalov nende punti, sealt tuleb ka Prolaat. Nad on kõik suhteliselt kindlad selles, et Danny ei bluffi, et tal on kaart. Me teame, et neil on õigus. Oh, you might be bluffing here. I don't think there's any chance he's bluffing here. Like zero chance. Close to zero. He wouldn't have even bothered betting the turn. I think Helmut has ace king. You think he has ace king? He could have ace king. He thinks he has queens. He might have queens. He did raise less. Actually, he has queens because he made it 9,000. Ja näete, profid arvasid täiesti õigesti. Helmuti panid nad emandate peale. Ja nii on. I think he's bluffing. There's no way he's bluffing, I don't think. Boys, he might be bluffing here, boys. He might be bluffing here. Oh, ei tahaks olla praegu Phil Helmuti nahas. Ta ei taha järgi anda. Tal on ajalugu Danny Sterni vastu. Ta ei taha Danny Sternile järgi anda veel üks kord. Tal on see valus. Ma ei teagi, mida ta rohkem praegu põeb. Seda, et ta peab Danny Sternile järgi andma või ta kardab kõrgemat kaarti. Tahaks arvata, et ta on professionaalne ja kardab kõrgemat kaarti. Aga... Also the way that Danny asked how many he's got is so natural and so comfortable. It's like this, it's like, just see what you got. He's like, I'm all in. It's like, so, come on, give me a break. You have it for sure. Should I offer Phil insurance? Ja teistel on lõbus. You bluffing? Donnie? Wow, I feel like you're bluffing. He wants to win today. He wants to win some good money. So like, this is his opportunity to be a hero. $68,000. Here we go. This is the call before the storm. Teiste tüüpide seltskonnal on praegu nalja kui palju. Ja kõik see Phil Helmuti kulul. Phil Helmut on tõsiselt mõttes. No mille peale ta võib selle Sterni panna, tal käis sealt arutelust läbi Häs Poiss ja võib olla, no kindlasti mõtleb ta ka võimaliku kuninga paari peale. Ma usun, et kusagil sisimas ta tegelikult annab endale aru, et tema emanda paar ei pruugi olla praegu siin kõige tugevam leht. Aga nagu öeldud, ta ei taha Danny Sternile ka järgi anda. Jaa, just nii. Selles on sul õigus, Phil Helmut. Eelmisel korral, kui sa tegid otsuse, siis oli sul see otsus vale.
tavaliselt kui mängija kaarte nii käes hoiab, siis ta need ka foldib. Vaatame, kas just nii läheb. Ja täpselt nii. Ta ei taha neist kaartidest loobuda, aga mulle tundub, et ta kehakeel on ikkagi pigem seda meelt, et ta loobub. You just can't wait to flip over that queen 10 or those two deuces or whatever. Ja see on löödud mehe nägu. See on löödud mehe nägu. Phil Helmut tõenäoliselt loobub mängust. Ja nii läkski. Phil Helmut loobub. Dani Stern võtab siit päris korraliku panga ja ütleb, et ta kontaktläätsed on ära kuivanud selle pika mõtlemise tulemusena. Unreal. I tried to play two big pots against this kid. He snapped off top two and queens. Phil Helmut on ütles, et ta on üritanud selle kuti vastu mängida kaks suurt potti ja mõlemal korral saanud korralikult pihta. We are 10,000 people in Brazil holding our breath. We are alone. We are all in. We are poker. Ja kiirustame tagasi meie mängulauda, kus kuus pokkerimaailma vägevat klaarivad siis oma vahel nende megasummade saatust ja vaatame Dani Sterni statistikat. Hetkel siis 238 600 dollarit plussis näeme, ta on väga agressiivne mängija. Ja nende proaktiivsuse näitajate puhul oli ta praktiliselt kõikides positsioonides esimene antud laudkonnast. Praegu aga 7-2 mastist ta kaasa ei tule. Brad Friedman vaatab oma 3-4, see ei ole ka see kaart. Ja Phil Helmut endiselt turiseb, kõht keerab mehel, aga mängima peab edasi. Ja kõik teised üritavad praegu Phil Helmutit natukene rahustada, et mees sa tegid hea otsuse need kaardid maha visates ja nii tõesti vist oli. Näeme Jasoni 4 ja mastitõmme hetkel peab mees see poisi 10 vastu. Helmut on teinud tõste. 4000 Jason Mercier maksab talle selle kinni. Turnist tuleb lauale ässe, ei muuda siin suurt asja. Endiselt Jason Mercier mastitõmme ja neljapaar peab. Helmut ründab edasi 8000-ga. Kindlasti Mercier vist tuleb sellega, siit tundub isegi veel kaasa. Just seda teeb. Vaatame, mis Riveris lauale lendab. Siit tuleb 6. See on hea uudis Jason Mercierle, ta on võitnud. River checkitakse läbi, näidatakse kaarte. Ja nelja paariga Jason Mercier võtab selle panga 26 400. Ja Phil Helmut. I call 9000 more with Jack 10 or whatever the hell he had. I just spike a jack like it's nothing. Spike two jacks. I'm glad you're enjoying it, Donnie. Well done. Yeah. That's fine. You made a good call. I just want to play another 5-6 hours and see how many times you lose with hands like that. Jason, I think, is an excellent player. He just said he was a bad player. Right after the hand, you go, these bad players. And he's the one who made these bad players calling me with bottom pair. See, that's the thing. You insult him because you're losing and feel like it's okay. I thought you hit the six. I was kind of upset. That's why he hit the six. I made a disgusting check on you the river. Check. God. I just lost. Put him on 6-7. Six, 16.
locked up. Bottom pair. Well, he's drawn dead. Yeah, they still mess the line in this at Lauas Lebus. Try another one, kid. Phil Helmut on tõstnud siit kuninga viiega 3200, Jason Mercier on kaart, S10 tuleb sellega kaasa. Danny Stern ei mängi, Prolat Friedman 4-8, samuti mitte. Negreanu on ka läinud, kahekesi sama paar, jälle sarved vastamisi. Ja lauda, poiss 7-8, Mercier kiirelt tšekkis, tšekib järgi ka Helmut, nüüd tuleb lauda 5. Nüüd on saanud alumisele paarile pihta Phil Helmut, vaatame, kas see toob talle praegu õnne, nagu Jason Mercierle 4. Eelmisel korral. Mercier tšekib, Helmut ründab 4500. Ja Jason Mercier kiirelt loobub. Väike pangakene vahelduseks ka Phil Helmuti suunas teele, mis peaks natuke ta enesetunnet tõstma. Ja vaatame Phil Helmuti tabelit siis miinusest miinust plussi. Näeme, et peale rahuliku algust kiirelt üles, kõige parem positsioon 66 300 ja siis ülimalt järsku alla paari suure käega Danny Sterni vastu. Ja endiselt uriseb edasi see Brad Poker. So sick of this. 2-3 mastist Phil Helmutile, aga seda korda sellega ta ei mängi. Jason Mercier ka ei tule kaasa. Danny Stern 4-5 kavatseb, üritab rüümida seda potti kohe alguses. Proladi vastus isegi töötas ka Kachalovi vastu, aga Stradley positsioonil Negreanu vaatab poisi 10-ga selle floppi ära. I won't ask after the show either. Kolm pada, see ei aita antud juhul kedagi, aga näeme, et Negreanu kombinatsioon poisist 10-st hetkel selgelt ees. Negreanu tšekki, Stern bettis pisut ja Negreanu tuleb kaasa. Kid Poker ja punub siit isegi korraliku tõste 13100 ja kiire foul Danny Sternilt. I won already, he gave up. 5 high no good. Ja kiirelt tagasi lauda neil hetkedel, kui Brad Poker endiselt podiseb nagu suppi katel, ei suuda mees kuidagi maha rauneda, väga valusaid latse on ta pidanud sisse võtma. Specifically, it's true. You should think about it and you'll understand why. Uh-huh. You want to teach me about Not me, you talk to whoever your mind coach guru, he'll teach you. You want to teach me about Hold'em. No, I don't want to teach you, I want you to learn on your own. What have you done in Hold'em? What have I done in Hold'em? Nothing. I've never claimed to be the greatest of all time. You want a couple of bracelets, right? Not Hold'em, I don't think. Oh yeah, limit Hold'em. You want two in limit Hold'em? Yeah. You want a couple WPTs in Hold'em? Yeah, but whatever. That was back when poker was easy, when he could win. Like, you know, I just made two WPT final tables in a row. Ja nüüd on siis mehed jõudud juba selleni välja, kus nad arutavad, kes neist on suurem mängija. I guess I was lucky. Phil Helmut arvab, et ta on maailma parim Hold'emi mängija. Sellest ta ei ole kunagi ka saladust teinud ja seda üritata siin lauas teistele tõestada. Oma valusad kaotused. Vaipimeda juhused kraesse kirjutada. Ja õnnestus tal sõnavahetusse meelitada ka Daniel Negreanu, aga Negreanu on lõbus joviaalne kuju, ta ennast liiga lihtsalt. But you gotta learn how to play, because you're not gonna beat them. You know, Daniel, it would be nice when I have pocket queens if they'd occasionally hold up, or ace king on the show. Of course, yeah. It would be really nice, because I'm playing, or when I flop top two, but I guess I'm just supposed to lose with all those hands, right? You just gotta understand why he can't have ace check. That's what you gotta learn first. Once you know that, then you'll be on the right track. I'd like you to see the tape afterwards. What if he has ace jack? I hope he has ace jack now. I'm gonna look like the biggest idiot ever. He's gonna be like, head ace jack. Middle pair top kick, turn trips. Ja kõik hirnuvad, õõruvad mõnuga soola haava edasi.
Sille Helmutille ei ole kindlasti kerkä siellä praegu olla. Oh gosh, now I hope he has ace jack. I'm gonna eat my words, right? Jason Mercier väiksel pimedal S-kuningas teeb tõste 3000 Big Blindilt Sterne mängis Stradley positsioonist poisipaariga. Vlad Friedman tuleb kindlalt kaasa. Kas tuleb tõstega kaasa? Ja teeb tõste 10,000. Siin tõotab kõik korraliku tulevärki. Every one of them said you had it. No, nobody here thought he was bluffing you, but... You folded, so you obviously agreed. No, I didn't really agree. I thought I had you. I just didn't want to be wrong again. Prahlad Friedman on pannud praegu Jason Mercierle ette 10,000 dollarilise tõste. Mercier peab mõtlema, mis ta oma mastist äsja kuningaga nüüd edasi teeb. Kindlalt ei kavat seda järgi anda. Tajub ta ka, et Friedmanil võib seal olla korralik kaart. Friedman on selline keskmiselt tight aggressive, kui nii võiks nimetada mängija. Ja teeb omakorda tõste Jason Mercier 26,700. Mul on tunne, et siin me näeme vast isegi mingi toolin mängu. Kõik areneb kuidagi enne floppi juba selles suunas. Kõik areneb juba enne floppi selles suunas, head sõbrad. Me pole veel neid kolme kaarti seal rohelisel Kalevil näinud ja pangas on juba 37,700. Friedman maksab selle kinni, pangas on 54,000. Väga tõsine jaotus. Flopist lauda, üks ärtu, 3-2-6. Messiele annab see runner-runner maisti ostu. Pihta ei saanud sellele keegi poisi paar, aga Vlad Friedmanil hetkel selgelt Messiele lahtistest kaartidest parem. Vaatame, kuhu asi edasi läheb. Messiele ründab 24,500. See on kindlalt all-in mäng. Siin ei ole nälja. Friedman mõtleb praegu pingeliselt, millega Mercier tema vastu mängib. Peab ta kartma ainult selgelt kõrgemaid paare, mis teda löövad. Flop lahtiste kaartide osas talle ohtlik ei ole. Ja ründab vastu. Prahlad Friedman lükkas all-inni. Really wanted you to show. Jason Mercier ütleb, et alguses ta tahtiski, et Prahlad Friedman teda ründaks. You're almost reluctant. Aren't you just jam pre? Ja, Jason Mercier, kas koolib? Ma arvan küll, et koolib, jah, nii läkski. Pangas on 193,400, mehed näevad nüüd teine teise kaarte. Ja mehed mängivad all-in'i läbi kaks korda, siis see tähendab, et see 193,000 jaguneb kaheks, vaatame. Daniel Negreanu ütleb, et tal on sisetunne, et see pank jagunebki kaheks, vaatame, kas nii läheb. 5, see Mercierle abi ei anna. Teine kaart esimeses jooksus samuti Mercierle abi ei anna ning 96,700 sellest pangast on Prahlad Friedmani oma. Ja jookseme teist korda veel selle all-in'i läbi. 3-1 kaart ning 5 auti on need, mis annaksid Jason Mercierle päästerõnga. Selle talle heidaksid, millest kindlasti mees kinni haarab. Ja tuli S viimasel riveril, nii et see läks kaheks. Prahlad oli väga lähedal kaks korda Jason Mercierle ära tegemisele, 193,000 dollari võitmisele, aga praegu jagunes see summa kaheks.
Ja tagasi lauas peale seda tulevärki, mida me tänases saates näinud oleme. I think it's easier for me. What? Than 10 years ago. Poker's easier now? Because you didn't know how to play back then. Well, I was 13, played 5-card draw like a few times at that point. I know you think. I know you think it's a lot more. I mean, yeah, obviously they've solved a lot of the math, but it's the same game it was. You still have to be able to look at someone and decide what they have. That's why you and I still get there, Daniel. No, I actually think that's it's why a I have two harder. Final tables in a row. I think it's a lot harder. Yeah, Phil Helmut endiselt räägib sellest, kui kõva mees ta kunagi oli. Et kaks aastat järjest WSOP finaallauda jõudis main eventil. Aga selles osas tuleb kahtlemata Daniel Negreanu ja teistega nõustuda, et poker on tänapäeval ilmselt palju konkurentsi tihedam, kui ta oli seda veel 10 aastat tagasi. Eelkõige tänu interneti võidukäigule ja interneti pokeri võidukäigule. Aga siin on väga huvitav seis praegu, 38-300 juba pangas ja piilub siin veel oma kaarte Danny Stern, aga ei tule kaasa. Väga distsiplineeritud fold. Näeme, et Jason Mercier SA8-ga on teinud tõste. See on märk Kachalovile loobumiseks. Negreanu kuninga emandaga on veel sees. Jaotuse käik oli siis selline, et kõigepealt Kachalov tõstis, siis tõstis omakorda Negreanu, nüüd tõstis Mercier ja pank jääb Merciele. Vaatame. 3% on kõige parem selles lauas Negreanul või õigemini on ta võrdne Phil Helmuti omaga. Peale 133 mängitud kätt. Phil, you got into a fight with Donnie earlier this week. And you promised him a bottle of Dom, but since you're having a rough time, we decided to cover it for you. Ja tuletate meelde möödunud saates, siis lubas Phil Helmut Danny Sternile pudeli Dom Perignoni koos vabandustega. Oh no, you kiss it, it's yours now. Yeah. It's icy cold. Yeah, it is very cold, thanks. It's icy cold, I apologize for any of my misbehavior. You guys want to bust it out now? Ja Amanda Ledeman tuli ja ütles, et kuna Phil Helmutil ei ole olnud kõige paremad ajad, siis saate meeskond otsustas Phil Helmuti välja aidata. Näeme, Danny Stern on hetkel selgelt liider 214,900 dollariga. Wow, milline tormiline on olnud selle mehe Big Game'i käik nende 5 nädala jooksul. Esimesel 3 nädalal sügavalt miinustes ja praegu pea veerand miljonit dollarit selges plussis. Tasub tulla televisiooni pokerit mängima või kuidas? Kachalov emand poist tuleb rünnakule. Daniel Negreanu vaatab 96, ei mängi. Phil Helmut S7 väiksel pimedal tuleb kaasa. Mercier ei mängi. Danny Stern vaatab nüüd Stradlil oma kohta ja ka ei mängi. Ning topelt Stradlil piilub Kachalov. Ai, Kachalov oli algne alustaja, vabandust. Nüüd flopis on lauas 9-6-10. Näeme, et Kachalovi poti tõmme on see, mis hetkel talle siin edu annab. Aga mitte suure. Helmut checkib, Kachalov checkib järgi. Veel üks pada. Kachalovil on mast käes. Phil Helmutit siin palju ei päästaks. Helmut läheb aga rünnakule 5000-ga. Kachalov maksab selle talle kinni Riverist. Lennutatakse lauale risti 2. Näeme, et see ei muuda siin enam miskit. Eugene Kachalov on selle jaotuse võitnud. Phil Helmut checkib nüüd tajudes selgelt ohtu. Masti mitte kätte saades. Ning nüüd betib Kachalov 12,500 ja vaevalt Phil Helmutale selle kinni maksab. Siin ei ole tal ju õigepoolest midagi. Ei suju vanameistril miski praegu. 48-aastane Phil Helmut, nagu öeldud,
11 WSOP käevõru omanik. 13 miljonit dollarit karjääri jooksul live turniiridelt võitnud ja ei ole veel peatunud. Kindlasti mängib edasi, kindlasti võidab edasi. Of course I can't beat the queen three. No way. Competition, aggression, trapped, fighting back. We are heroes. We are poker. The politically correct version. The gateway. Ja siin on siis Phil Helmuti poolt Danny Sternile ulatatud Pokerstarsi kaasavil loomulikult pudel Dom Perignoni koos kahe klaasiga. Loodan, et mehed on ka longsu sealt võtnud ja klaase kokku kõlistanud lisaks käevigistusele kinnitamaks oma leppimist. Kašalov on alustanud mastist tässä emandaga teinud tõste. Näeme, et Messier väiksel pimedal ässa kuningaga tuleb kaasa sellega. Kas kaitseb ainult positsioone või läheb vasturünnakule? Läheb vasturünnakule 10 300. Kolme poole kordne vasturünnak. Stern loobub, Friedman loobub. Ja vaatame, mida selle peale kostab Kachalov. Ei taha ta oma masti praegu käest ära anda. It's gonna spoil. Spoil? It's on ice at least. Ja maksab selle kinni. Pank on 22 400. Vaatame, kuidas asi meestel edasi sujub. Jason Mercier on ässa kuningaga õnnistatud kuidagi selle saate ajal olnud. Juba teist korda vaatame, kas toob see talle... Seda korda rohkem õnne kui eelmisel korral. Mercier checkib floppi 10-8-6 peale. Sellele ei saanud pihta ka Kachalov. Kachalov checkib järgi. Mehed loodavad, et turnikaart toob muutuse. See muutuse toobki. Näete, Jason Mercier on nüüd ässale pihta saanud. Või vabandust, kuningale pihta saanud. Teda ei hirmuta siin enam mingi äski. Praktiliselt siin Kachalovil mingisugused variante ei ole. Ja Kachalov ka loobus. Jason Mercier võtab 36 700 panga. Ja Jason Mercier räägib meile nüüd siis sellest jaotusest. And I pick up ace king suited. So I decide to open. I open the 3k. Donnie folds and Pralad takes a little bit and then makes it 10k. At this point, you know, I feel like he could have a pretty wide range and I think that my hand is the best hand at this point. It's a pretty hard hand to play out of position if I just call. And I feel like I could get, you know, a decent amount of money in if I 4-bet and then he shoves, I'm obviously going to call. So I make it 26.7k, planning on calling, snapping him if he jams, and he tanks for a while and then calls. At this point, you know, I figure he could have a wide range of hands, you know, ranging from jacks to eights or, you know, like 7-5 suited, hands like that. So when the flop comes out, 236 rainbow, I really didn't feel like he would have a big pair. I really felt like it was leaning more towards a hand that he's like 3-bet and then just decided to take a flop and hope to take it away. So I bet 24.5 and he tanked for a while and reluctantly shoved, which almost made me decide to fold because when he does that, you can really tell that he has a decision instead of just like that he had this plan to shove. But
there was a lot in the pot at that point, and I was getting a decent price to call. I called fairly quickly, and we ran it twice, and I hit it right on the river of the second board to split the pot. I think I'm fine with the way I played it. I think I may have misread what Prahlad's range was when he called the 4-bet. Going with the read that I had, I mean, we easily could have just got the money in preflop and then just flipped for it and ran two boards. But with the flop coming the way that it did, and you know just how the action went and how much money I had already invested, I felt like I had to call after the flop. Jason Mercier kirjeldas siis seda all-in sündmuste arengut Prahlad Friedmani vastu ja tunnistas ka, et ta algselt tegi vea analüüsides Prahlad Friedmani võimaliku kätta pani ta mitte selle kombinatsiooni peale, mis Prahladil oli, kuid siis peale floppi, olles juba päris palju raha sisse pannud, arvas ta, et käitus ta igati õigesti edasi minnes, kuna oddsid olid suhteliselt head. Mercier mastist 5-8. Tuleb limpides sisse. Dani Stern ei mängi. Friedman vaatab oma lehti nüüd. S7 kavatseb sellega ilmselt mängida väiksel pimedal. Ei mängi siiski, loobus. Eugene Katchalov mast 9 poiss ja suurel pimedal kaitseb oma huve. Okay, ja Stradlil Negreanu 5-6 tuleb ka floppi piiluma. Phil Helmut vaatab oma 5-9. Ja tšekib, saab ennast kaasa mängida, olles raha juba Stradlina nii-öelda ennem sisse pannud. 7-9-4 näeme, et Helmut on 9 paarile pihta saanud, aga Katchalovi kõrgem kikker on see, mis talle hetkel edu annab. Katchalov on panustanud 3200, Negreanu teeb tõste 10200. Helmut, kelle stack on 31300, kas läheb oma top paari kaitsma? Vaatab kaarte. Kikkeritel kõrval ei ole. Ja läheb all in, teeb väga julge liigutuse. Teeb tõepoolest julge liigutuse. Müts maha. Phil Helmut on kõva mees. Jason Mercier 8-5 sel hetkel loobub. Loobub ka Eugene Katchalov, kes algselt juhtis ning Negreanu on jäänud vana sõbra Phil Helmuti vastu lahingusse. Phil Helmut, 31300 nuppudel siis oli. Need dollarid on nüüd rohelise Kalevi keskpunkti lükatud. Negreanu peab kombest cirka 20 000 dollarit juurde maksma. 21-1? Yeah. 21,100, correct? Right. 21,100. 21-1, just let me double check, see if this is right. So that's 20 and there's 20-30 in there, yeah. 21. Ja Negreanu tuleb kaasa selle mänguga. Ja mehed leppisid kokku, et see all-in lükatakse läbi, mängitakse läbi vaid ühe korra. No kas Phil Helmut suudab õnnejumala näoga taas enda suhtes pöörata? Kas ta suudab ennast üles siit tuubeldada? Muudab mängu, suudab ta mängukäiku muuta? Much better for me, but you'd be upset with that. And we'd lose you, so that would be good. Laual on kolm ja näeme, et Daniel Negreanu sai siit rea kätte. Phil Helmutil on veel mõned audit. Aga sellest kõigest kipub väheks jääma. Phil Helmutile siit abi ei tule, Daniel Negreanu on võitnud ja Phil Helmut lahkub nüüd lauast, aitab. Rohkem selle mehe lõug selles koosseisus välja ei kannata.
Vanakooli boksija, kes sai oma hoobit sisse ja peab tunnistama nüüd noorte meeste paremust. Dani Stern hetkel parim 198-300. Näeme, et Kachalov ja Mercier ka plussis. Daniel Negreanu on kergelt miinuses, aga mitte hullult. Kõige hullem on situatsioon Vlad Friedmanil. I mean, do you think you played great? Of course I played great. I got completely screwed. Good. It's like the deck is set against me. I mean, Daniel gets it all in with a baby straight draw. He puts $30,000 in there and just peels a three like it's nothing, you know? I'm sorry. That last pot had like 80,000 in it. I mean, it would have gotten me close to even. Wow. Tuleb nõus olla Phil Helmutiga, aga selleks korraks on tema mängud mängitud. Mõned käed meil siis veel mängida ja nüüd jagavad mehed rahulikult šampust peale seda, kui Phil Helmut on lauast lahkunud. Dom Perignon maitse västi peale Phil Helmut ja Phil Helmut siiski ka seal klaasiga. I'm sorry, I'm just kidding, Phil. That is not the right thing to say. Yeah, I'm screwing around. This is the last hand. Ja Amanda Lederman kuulutas välja, et käsi, mida nüüd mängima hakatakse, on viimane 150, siis selles koosseisus nägime hetk tagasi ka tabelit, vaatame, kas see viimane jaotus mingeid olulisi muudatusi siia toob. Eugene Kachalov leidis taskust, Essa Emanda ründab 3000-ga, Negreanu 2-6-ga ei mängi kaasa, Mercier 4-3-ga samuti mitte. Dani Stern piilub oma 7 paari, tundub, et meil siin siiski läheb veel mänguks. Vaatab kaarte ka Friedman, 3-9 mastis, Stradlil mingi raha on juba sisse pandud ja vaatab ka floppi ära. Ja Abrelad ütleb, et ainult sellepärast mängid kaasa, et see on viimane käsi. Floppis 6, pois 4. Näeme, et endiselt Sterni 7 peavad ja kenasti peavad. Stern checkis, Friedman checkis, Kachalov mõtleb siit jätkupanust. Läheb rünnakule bet 6000, Stern maksab selle talle kiirelt kinni. Friedman sellel hetkel lahkub, aitab küll mängust. Mis ei ole täna Proladile väga hästi sujunud. Nüüd tuleb lauda S, näeme, et Kachalov püüdis oma toppaari kinni. Nüüd Stern checkib, Kachalov checkib järgi, mängib seda rahulikult. Lauda tuleb veel kuningas, see ei muuda asja. Eugene Kachalov on selle jaotuse võitnud. Aga vaatame, kuidas mehed mängivad. Stern võtab rahulikult checkib, kaks viimast ülekaarti, mis lauda tulid, muudavata kahtlemata murelikuks. Kachalov paneb veel sellise value beti 12 000. Kas Stern maksab talle selle kinni vaevalt? Check the turn with ace. Give king jack. Vaevalt, ma arvaks, et... Ja Daniel Stern loobub, täpselt nii läkski. Ja Eugene Kachalov võtab panga 33,800. Ja longs Dom Perignoni maitseb kahtlemata hästi ning vaatame siis. Daniel Stern lõpetas saata 185,000 ja pisut peale plussiga. Kachalov 56,2 plussis, Jason Mercier 44,000 plussis, Negreanu Friedman miinustes, Helmut selgelt miinustes ja Andre Capella on saatest lahkunud. Ning seal Amanda Lennemaniga koos meie selle Big Game'i koosseis. Tänan teid vaatamast, head televaatajad, ja luban teile, et järgmise laupäeva ilisõhtul kanalil Viasat Sport Baltic mängib Big Game'i juba täiesti uus koosseis lüüskännanitest ja profidest. Kohtumiseni! Hey Phil. I'm sorry if you thought I was needling after the pot or anything like that. All I wanted you to just admit is that you were out of line too. That's all. Okay. Yeah. You called me stupid back. You know, I mean, No, you're right. It was immature.